اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Хандакъалдаса хадур рахъ-рахъалде боял аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ритӀиялъул цӀалулеб бакӀалда щун вукӀана нилъ. Зайд ибну ХӀарисатил бо битӀи. Расуласда рагӀана, гьесде хабар бегьана къурайшазул цо къакъа Шамалдаса бусанин. 70-яв рекӀарав чи витӀана, гьезда тӀадги амирлъун ХӀарисатил Зайд тана. Карваналда цере чӀун гьезул нухал кквейилан, гьезда далуаги гьабун, нахърусайин ритӀана аварагас гъол чагӀи. Цинги гьезул нух ккуна, гьелги кодоре щвана, гьелги асир гьаруна, гьезухъ бугеб босана. Умайятил Сафванил гӀемер гӀарац букӀана. Умайятил Сафванил гӀемер гӀарац букӀана, дармие доб карбаналъ гьебги босун букӀана. Гьезул асирзабазулъ Абул ГӀасги вукӀана, аварагасул яс, дова ракӀалда буго цо нуха асирги гьавун, цинги Зайнабица жиндирго росасе кьолеб мехалъ, эбелалъ битӀун букӀараб курхьенги битӀун бачӀун, кьов досизе, вичун восизе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолда гурхӀун магӀуги чвахун чӀобого вичан вукӀана, цинги гъовха чӀобого вичанги вукӀана, шартӀлъун букӀана, дой капурчиясулъ бусурман чӀужу йикӀине бегьуларелъидал, дой нахъюсун гьани Мадиналде йиччазе, гъовги дове щвезавизе, доваса доги рачине цадахъ кӀиго асхӀабги витӀун вукӀана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьаб караваналда дове, цинги Шамалде ун вукӀарал чагӀазда гъорлъ вукӀун вуго аварагасул дов дурц яс ячун вукӀарай ясалъул бетӀергьанчи Абул ГӀас. Расуласул Зайнабил багӀлу живги вукӀана, багӀлул росасда. Мадиналде вачӀана, Зайнабихъ жив рещтӀана. Пленалъе ккурал чагӀазда гъорлъ гъовги вуго, гьанже Зайнабихъ рещтӀана. Цинги къватӀиже яхъун кӀудаб гьаракь гьабуна Зайнабица. РабигӀил вас Абул ГӀас дица амин гьавуна, нужецаги гьавеян асхӀабзаби абуна. Жинца божаралъун гьавулев вугил, цинги гьев тӀаде восулев вугилха жинца гьев. Нужецаги тӀаде восун, жиндие гӀоло божаралъун гьавейин, гьасе зарал гьабугил ахӀбалеб буго аварагасул Зайнабица. Рогьалил какда жанив Расулуллагь вукӀана, Зайнабил сас рагӀана, гӀажаиблъи гьабуна. Салам кьун нахъвуссана, хабар гьезда цӀехана, гьанже гурони хабар дида лъачӀин абуна. Цинги рокъов жив щвана, Зайнаб тӀаде ячӀана, Абул ГӀасил хӀикаят инсудаги бицана. Гъов жиндирго рос Абул ГӀас пленалъе ккун, гъоса къайи-цӀаги бахъун, гъол чагӀазда гъорлъ вачӀун вугил абун, цинги къурайшиязул дов къапилалда гъорлъ вачӀун вугилан бицунеб буго Зайнабица аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев кӀодо гьавейилан гьелда цӀакъ абуна, амма дуда аскӀове виччагилан кӀалъана. АскӀове виччазе бегьуларелъидал лъади-росасул отношениялда гъов уже дов чи лъади-росазул цоял кӀиялго капурал рукӀун, цоял исламалде рачӀаниги, ялъуни кӀиялго бусурман рукӀун, цоял куфруялде ананиги, гъоб гӀидаялъул заман бихьизабун букӀуна гъозул, цинги аскӀорги йиччачӀого, гъоб гӀидаялъул заманаялда жанир дол цоял капурго ругел исламалде рачӀанани, данде гьарула гъол, исламалде рачӀунани ратӀа гьарула. Гьанже дуца гьев кӀодо гьавейин, гьесие адаб-хӀурматги гьабейин гьев хӀисабалда, амма аскӀов виччагейилан лъазабуна. Цинги гьелъуд гьарана, Расуласда щущ бана, Абул ГӀасил матахӀал нахъе кьейин абуна. Гъосул караваналъул гъосухъ букӀараб къай букӀиналъ гъосул бичулеб. Гъол чагӀи рукӀунаха, къурайшиязул гьал чагӀи руго, цинги доб Маккаялъул агьлуял, кинабниги Маккаялъул агьлуял жодо-жодор гӀарацги кьун, жодого бича-хисизеги, кваназеги тӀагӀам босизе Шамалде ритӀун рукӀарал чагӀи. Мисалалде, цо чиясда тӀакъан букӀуна 10-15 чияс жиндирго кодоб гӀарацги кьун жиндирго жо босизе. Гьанже аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулев вуго гъой Зайнабица жиндир гьав рос Абул ГӀасихъе кьун букӀараб гьаб матахӀ нахъе щайин кьолареб. Расулас данде ахӀун къокъабазда гьарана, къокъабазда гьарибан Абул ГӀасил давлаби нахъруссинзе, буссинзаби бицана. Нахъруссинзаби, буссинзабил абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Лаббайкаян абуна, киналгоги рачӀана, Абул ГӀасил къокъадул боцӀи нахъеги кьуна. Цинги Абул ГӀасица гьеб матахӀги босана, Маккаялдеги уму бетӀергьабазухъ кьуна. Гьездаги кӀиабизе гьаракь борхун кӀалъана, тӀокӀаб дихъ хутӀараб жо бугищ абун ахӀдана. Гьанже Маккаялдаги ун, гъоз кьураб аманатги нахъе тӀобитӀун, жив-живасда кьун гъозда гьикъулеб буго, тӀокӀаб дица къайи нахъе кьезе бугев, дида тӀад аманат бугев чи нужер вугищил абун ахӀулеб буго кӀиабизе тӀад. Ла, валлагьи, хутӀчӀилан къурайшиял кӀалъана, мун цӀакъ аминлъанилан нугӀлъи мацӀалъ гьабуна. Мун цӀакъ божарав чи кканин, цоги-цоги гъозда цадахъ рукӀарал чагӀазул къайги бахъун дова давлаялъе бахъун бугелъидал. Цинги доваса аварагас виччанги вачӀун, жив-живасул къайги нахъе кьураб мехалъ, цинги цоги жинца кьезе чи хутӀайищли гьикъараб мехалъ, хутӀичӀил, мун цӀакъ божарав чи вукӀун вугил, аманат тӀубалев чи вукӀун вугилаги абулеб буго гъоз. Цинги тӀаде вахъана, гьанже гъоз дуда тӀад налъи хутӀичӀеб тӀаде вахъана, шагьадат бегьзабуна, хӀакъаб камилаб куцалъ исламалде вачӀана. Дир хиянат гьечӀолъи нужеда лъазабизе, нужер аманат босун, нужехъе дун вачӀана. Гьеб сабаб гуребани, дун вачӀулев вукӀинчӀо, ислам загьир гьабиги нахъе толеб букӀинчӀо. Цинги гьеб нужеда тӀад бугеб аманат тӀубалелъи бихьизабиялъ гӀоло вачӀанила жив гьаниве. Гьедин гуреани, доб Мадинаялъ гьанив щвезегӀанги заман, гӀезегӀан нух бугелъидал, гьеб дугьаса гьанив щвезегӀан дица гьаб шагьадатги битӀун, ислам босе нахъе бохъилароанила, абуна гъос. Цинги Абул ГӀасица Мадиналде къасд бана, жиндир Зайнаб лъадиги Расулас жиндие кьуна. ЦӀидасан данде гьаруна гъол. Расуласул ясазул бищун кӀудияй йикӀана, Расуласда цеехун рахӀат жинди бегьана, аварагасдасе цее хвана хой. ПатӀимат гурони аварагасул лъималазул хадур хварав чи хечӀелъидал лъугьана. Гьанже ГӀабдуррахӀман ибну ГӀавф абулевлъун вугев асхӀабасул бо Давматул Жандал абулеб бакӀалде битӀи. Расулас амру гьабун, къачӀайилан абуна, ГӀавфил вас ГӀабдуррахӀман хӀадурлъейин бицана. ЧӀегӀераб чармагилъун ГӀабдуррахӀман вахъана, Расулас аскӀов вачӀун гӀодов чӀезе гьавуна. Гьесуд букӀараб чарма жинца нахъе бахъана, цинги жинцаго бухьун бетӀералда тӀад лъуна. Гьадин лъолеб ГӀавфил вас хитӀаб жинда гьабуна. Гьадин лъолеб, гьадин лъолел тӀад чалмайил абун гъосда букӀараб чӀегӀерабаги бахъун цоги лъун буго тӀадха, гьадин лъолел абун хитӀабги гьабуна. Гьадин берцинаб бугин живго ХӀабиб кӀалъана. Билалида абуна байрахъ гьесухъ кьейилан, байрахъ ГӀабдуррахӀманид кодобе жиб босана. Расулуллагь вахъана, Бичасе рецц гьабуна. Жиндирго напсалъеги салаватги битӀана. Гьанже авараг тӀаде вахъун, алхӀамдулиллагьги абун, салаватги битӀун, ГӀавфил василан абун ХӀабибуллагь кӀалъана, гъазават гьабейилан амру жинда гьабуна. Аллагьасде капурав, Расуласде гӀасияв, эсда тӀад рагъги гьабе, хиянатги гьабуге. Рагъ гьабейила, хиянатги гьабугейила. ГӀисинал лъимал чӀваге. Гьанже ккола гьаб цӀакъ кӀвар кьезе ккараб жо буго. ГӀабдуррахӀман дове витӀулеб мехалъ, рагъ гьабизе витӀулеб мехалъ, гъос абулеб буго: «ГӀисинал лъимал чӀваге, гукки кинго гьабуге, щумшал гӀундул къотӀуге, басраяб куц гьабуге». Гъол чӀварал чагӀазулги издеваться гьарун, гӀундул къотӀун, гьумер къотӀун дол УхӀудалда цинги гьарун гьабичӀищха дол гьиндицаги дол къурайшияз гьабуралъул, басраазул чагӀи, гъодинаб жо гьабугейила. Гьаб Аллагьасул гӀагьдин, Расуласул сиратин, гьаб нужеда дица малъулеб жо, лъимал чӀвангутӀиги, гӀадамал чӀварал чагӀи инжит гьарунгутӀиги, гьеб жо Аллагьасул къотӀиги, аварагасул хьвадиги буго, исламалъул агьлуялъ хӀалтӀулеб иш пишайин. ГӀабдуррахӀман вахъана, цадахъ къокъа бачана, Давматул Жандалалда хан гӀадин жив рещтӀана. Эзул агьлу ахӀана, исламалде рачӀана, кӀиго къоялдаги жал инкаралда рукӀана. КӀиго къоялда инкаралдаги рукӀун, хадуб исламалде рачӀана. Лъабабилеб къоялда исламалде рачӀана дав Исбагъ ГӀамрулав вас, гьев бетӀерги вукӀана. Гьев сабаблъун гӀемерал муслимунал лъугьана, дозул бетӀер вукӀарав чи исламалде вачӀараб мехалъ, дов сабаблъун гӀемерал чи исламалде рачӀун руго. Нахъе хутӀаразда тӀад магъалоги къотӀана. Гьанже гӀемерисел исламалде рачӀун цо-цо рачӀинчӀел чагӀазда тӀад гӀакӀалъулеб къагӀида букӀана, гӀакӀаги лъун, цинги бусурбабазулгун къотӀи-къаялда толаан, цинги бусурбабаз гъозие заралги гьабичӀого, гъоз бусурбабаз заралги гьабичӀого. Нагагь къотӀи биххани, гьебмехалъ букӀуна гъозул бидулал тушбабазул гӀадинаб къотӀи. Цинги ГӀабдуррахӀманид Исбагъил яс ячана, дов Исбагъил ГӀамру абурев чи вукӀаралъул гъозул бетӀер, Исбагъил яс ячун йиго. ХӀабибасул амруги гьабун жинда букӀана ячейил абун. Исбагъил ясалда цӀар Малдир жинда букӀана, Мадинаялде ячун сахӀабияй лъугьана аварагги вихьун. Абу Саламатин абун цинги васги гьавуна, гӀалимзабазул имам гьев живгоги вукӀана. ГӀали асхӀабасул бобитӀи. Расуласда рагӀана, гьесда хабар бицана, Абу СагӀдин данделъун гьел ругилан абуна, доб тухумха. ЖугьутӀазда аскӀо ун, Хайбаралдеги рачӀун, гьезие кумек гьабизе гьезул къасдги бугилан. 100 чи жиндиги кьун, Асадуллагь вахъана ГӀали асхӀаб, релъедала рилълъана, къад рахчулел рукӀана. Гъол рачӀунел рукӀин лъачӀун рукӀина, къаси рилълъун, къад рахчун рилълъунаанила. Гъамижалдеги щвана, гьеб бугила цо бакӀал цӀарха, Фаврак абулеб бакӀалда гьоркьоб бугеб бакӀ. Цо чи гьундги ватана, мун щивилан абидал, ТӀалиб вугин абуна. ГӀаскаралъул хабарал дуда лъалищ абидал, лъалариланги абун инкаралда лъугьана. ТӀаде руссун кьабана, хӀинкъизеги гьавуна, дун жасус вугил абун мукӀурлъун вачӀана. Гьанже билараб хӀайван балагьулев чи вугил живил абун абун вукӀана ас гъов ватарав чиясха. Гьанже щаклъун ас тӀадеги руссун, цинги кьабун жо гьабун ухун жо гьабураб мехалъ, жив жасус вугин, нужер харбал цӀехезе витӀарав абун бицана. Хайбаралде витӀарав чапар дунин абуна, Бану СагӀдияз витӀун улев дунги вукӀана. Хайбаралъул агьлуялъ хурма гьезие кьунани, кумак гьабулин абун, чапарги дун вукӀана. Гьанже Хайбаралъул агьлу, Хайбар кутакалда машгьураб, гӀемераб чамасдакӀил ахалги ругеб бакӀ букӀалъа доб. Цинги дол Хайбаралъул агьлу жугьутӀалги аварагасда ццин бахъарал, досде тушманлъи бугел чагӀи рулъидал, цинги гьас чи витӀун, ас бицун буха, дол Хайбаралъул агьлуялъ дол Бану СагӀдилазе чамасдак кьунани, кумек гьабизе бугил абулеб бугил доз. Бану СагӀдиязул бо киб бугилан гьикъана, 200 чи данделъун къачӀан ругин бицана. Далиллъи гьабе абун амру жинда гьабуна, дун чӀвачӀого танани гьабилилан абуна. Гъор ругеб бакӀалда ниж тӀаде рачейил абун абураб мехалъ, жив чӀвачӀого танин гьабил рачинилан абунха. Гьезухъ дуца рачани, гьел рихьизе гьаруни, мун нилъеца чӀваларин, боржи гьесие кьуна. Цинги цеве вилълъана, майданалде рачана, гьаб гӀи-боцӀи гьезулин бихьизе гьазда гьабуна. ГӀи-боцӀи бакӀарана, давла гьелъул гьабуна, гьанже дун виччайилан дов чиясги гьарана. Дов чияс гьари бана. Бану СагӀдияздеги нилъ гьечӀого гӀоларо, гьезул бо бихьичӀого мун виччан бегьуларо. ГӀаскар букӀараб макан гӀицӀаблъун жиб батана, Бану СагӀдиял лъутун жибго хутӀун батана. 500 иблу хӀайван, 500 варани хӀайван гьезул давла букӀана, гьединго 2000 гӀиги давладе щвана. 500 хӀайванниги вараниги, 2000 гӀиги. ГӀалигин жиндир къокъа Мадинаялде щвана, щибго рагъги лъугьинчӀо, саламатлъи бегьана. Бану СагӀдиязулаб кумак батӀуллъун ана, Хайбаралъул жугьутӀал махӀрумго жал хутӀана. Гьанже Зайд ибну ХӀарисатил бо битӀи. Расулас васлъун ккурав, гӀакълу жиндир бергьарав ХӀарисатил Зайд валад Шамалде ун вукӀана, доб Шамалдеха. Фазариязул чагӀи данде жинда лъугьана, жинда кодоб букӀараб кодоса бахъун ана. Гьезуца гьав кьабуна, гьасул гьалмагъзабигин Расуласухъ ахӀун ун, гьесие хабар бицана аварагасе. Вахъун Зайд цӀакъ гьедана, ццин бахъун жив кӀалъана, Бану Гъазараталги теларилан къокъана. Расулас гӀаскар кьуна, Зайд вохизе гьавуна, гьанже мун айин абун, нух жиндие битӀана. ГӀаскар бачун Зайдица сапаралде къасд бана, къад къоялъ гӀодор чӀуму рилълъулел жал рукӀана. Бану Фазаратазда гьал рачӀунеллъи лъана, борхатал мугӀрузда тӀад хъаравуллъун рукӀана. Гьал гӀагарлъараб мехалъ лъутулел жал рукӀана, гьоркьоб манзил хутӀани гӀодор чӀолел рукӀана. Гьазул далил мекъса ккун рикӀкӀадаб нухда ккана, гьал рачӀунел гьечӀилан рахӀатго жал рукӀана. Цинги хабар гьечӀого тӀаде гьал рахъун ккана, далил мекъса кканиги нигӀматлъун жиб бегьана. Зайдгину гьалмагъзаби такбир бачун кӀанцӀана, Бану Фазаратазда сверухъ бакӀ ккунги чӀана. РацӀцӀад гьелги гъурана, гьезул боцӀи босана, Умму Къирфатги ккуна, квеша яс жий йикӀана. 50-яб хвалчен банги букӀана, гьелъул цохӀо рокъобе гьелъие чиги рукӀана. Гьелъие гьел киналгоги махӀрамиял рукӀана. Гьездасаги анцӀгояв гьелъул васал рукӀана. Гьей, цинги Умму Къирфат абулей гӀаданалъул 50 хвалчен баралъунги чи вукӀун гъолъул, рукъ цӀунарав чагӀиха. Гьозолъе 10 чи гъолъул вас вукӀанила. Расуласе хьамдулей фасикъатги йикӀана гъосде, авараг какулей гъосде хьамдулей гӀадан йикӀанила гъой. Гьесда тӀад рагъ гьабизе цӀакъ бокьулей йикӀана. Цинги гьейги лъикӀ ккуна, гьелъул ясги юхьана, ХӀузайфатил вас Малик, гьесул яс гьей йикӀана. Щулаяб жиб рухьаца Умму Къирфат юхьана, кӀиябго жиндир хӀатӀал щула гьабун къокъана. Цинги гьеб хӀалалда жий варанида юхьана, гӀемер кутак бугебги гьеб варани букӀана, цо гьалагаб варани букӀун мухъоб. Цинги жий яхъархъана, доя-гъоя кьабуна, лага-лага тӀутӀуна, гьедин гьалаг гьаюна. Цинги бакат бугев Зайд Мадинаялде щвана, гьалмагълъиги бачуму сах-саламатго ана. ГӀабаги тӀад ретӀуму Расулуллагь вачӀана, габур сверун къвалги бан Зайдида убач бана. Цинги хабар бицана, хӀикаят цӀи гьабуна, Аллагьасе хӀамд гьабун мурад щванил бицана. АквагӀил вас дов Салмат лебалав жив вукӀана, Умму Къирфатил ясги ясир жинца гьаюна. Расуласуд гьарана, гьесие гьейги кьуна, Расуласги жиндир хал хӀазани йитӀун ана. Гьанже ГӀабдуллагь ибну ГӀатикил бо битӀи. Ашрафил вас КагӀбо чӀван Авсаз фазлу босидал, хазражазда яхӀ ккана, Расуласда гьарана. Авсгин дол хазражал ансарал жал рукӀана, Мадиналъул агьлу, Расуласе рухӀ бичун хьвадулелги рукӀана. КӀиго кӀанцӀаб цӀум гӀадин тирулел жал рукӀана, лъикӀлъи бузе гьабизе бакӀ щвани, хехлъи гьабулел рукӀана. Авсилаз КагӀбо чӀвадал хазражазе бакӀлъана, Абул ХӀакъикъил Салам чӀвазе изну гьарана. Абул ХӀакъикъил Салам цӀакъ квешав чи вукӀана, Расуласе тушманлъи цӀакъ цӀикӀкӀараб букӀана. Хандакъалъул къоязда тир-тирулев вукӀана, капурзабазе кумак гӀемер жинца гьабуна. Гьев чӀвалев чи вахъилан Расуласуд абуна, хазражазул ГӀабдуллагь хехлъи гьабун вахъана. Гьесие гьалмагълъи гьабун ункъоявги вахъана, Абу Къутадатгину Унайсил вас вукӀана. Гьезул лъабабилевги Сананил МасгӀудлъана, ХазагӀатил вас дов Асвад ункъабилев вукӀана. ГӀатикил ГӀабдуллагьгину щуго чи гьезул гӀуна, бисмиллагьан абуна, сапаралде рахъана. Хайбаралде рилълъана, рахчун жалги чӀана, ГӀатикил ГӀабдуллагьид гӀодор чӀвайил бицана. Гъабгьу чиясухъ ана, жанив лъугьизе къасд бана, магърибалъул сагӀаталъ гьеб гӀужги гьеб букӀана, маркӀачӀ гӀуж. Хъаладул гъабгьуялда гӀагарлъарав мехалда чури биххулев гӀадин бетӀер жинца бахчана ГӀабдуллагьица. Гъабгьу чияс ахӀана, жанив вачӀа абуна, халадул нуцӀида нахъ цо бакӀалда вахчана. Киналго жодор чагӀи жанир лъугьун лъугӀана, гъабгьу чияс нуцӀа къан, кӀал цо бакӀалда лъуна, кӀул цо бакӀалда лъуна. ГӀабдуллагь тӀаде вахъун кӀул кодове босана, Абу РафигӀихъе кьун рачӀун гӀадамал данделъана дов чиясухъа. Цо дагьаб мех инзегӀан гьесда аскӀор рукӀана, цинги гьел щущан ана, Абу РафигӀи хутӀана дов чи, дов чӀвазе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абул ХӀакъикъилаги абулев, цинги дов къурайшиязе дов хандакъалъул къоялъ кутакалда кумек гьабулев вукӀарав чиха. Абу РафигӀи чӀолеб бакӀ борхалъуда букӀана, малидасан гурого нухги гьесухъ букӀинчӀо. Цинги ГӀабдуллагьица гьесухъе къасд гьабуна, эхеде живги вахун, рукъзабазухъе щвана. Цо-цо нуцӀа рагьана, жанив живги лъугьана, рагьа-рагьарабщинаб къалебги букӀана, къалеб букӀанила. Гьесуца гьаракь бани гӀадамазда рагӀани, тӀаде рачӀунгутӀизе къалеб-къалеб букӀана. ГӀабдуллагь гьесухъ щвана, кьижун малгӀун ватана, хъизаналдаго гьоркьов бецӀлъудаги вукӀана. ЖугьутӀазул мацӀ лъалев ГӀабдуллагь жив вукӀана, нуцӀа рагьейин абун кӀалъай жинца гьабуна. Цинги Абу РафигӀил лъади къватӀи яхъана, ячӀана, щиб бокьун бугебилан суал жинца гьабуна. Сайгъатги босун дун нужехъе вачӀун вукӀана, Абу РафигӀи кив вугин гьелда жинца абуна. Цинги гьей балагьана, ярагъ гьасда бихьана, Гьарай базе къасд бана, хвалчад хӀинкъизаюна. Рокъов вугилан абун, цинги жинца бицана, нуцӀа рагьун жанив ун Абу РафигӀ абуна. Гьав щивиланги абун, сас жинцаги гьабуна, гьасул сасихъ гӀин тӀамун тӀаде гьавги вилълъана. Сасида аскӀоги ун, гьесухъ хвалчен хьвагӀана, щибго жо гьабичӀого гӀадада гьебги ана. МалгӀунас сасги бана, ГӀабдуллагь къватӀив ана, ГӀатикил ГӀабдуллагьин лъади жинда кӀалъана. ГӀабдуллагь кив вугилан, кив вугевил абун малгӀун вахъана, сас гьесул бугел абун жеги лъадуд абуна. Цинги ГӀабдуллагьица тӀаде инзе къасд бана, сасги хвезе гьабуна, гьаб щибилан бицана. Цо чи жанив вачӀана, хвалчен дида кьабуна, щив чи гьевги лъачӀилан абун малгӀун кӀалъана. Гьанже хвалчен кьабуна, мухӀкангоги къотӀана, мугъзал гьодаздеги щун, чехь-бакь къватӀибги бана. ГӀабдуллагьги лъутана, къарал нуцӀби рагьана, молодухъ рещтӀулелъул гӀодове жив рехана, махӀу жиндир беккана, чармаялъ гьеб бухьана, халадухъа къватӀиве хӀалица жив вахъана. Цо бакӀалда вахчана, жугьутӀал къватӀир ана, чирахъалги ракуму цӀакъго гӀемер хьвадана. Аллагьас жив цӀунана, рогьизегӀанги чӀана, рогьун тун нахъ хадуса магӀил гьаракь бахъана. ХӀижаз агьлуялъул тажир Абу РафигӀин абун магӀихъан цее яхъун магӀу чӀвазе квер бана. ГӀабдуллагь жив вилълъана, гьалмагъзабазухъе ана, хехлъи гьабун рилълъайин гьезда жинца бицана, Аллагьас жиндир тушман Абу РафигӀги чӀвана, гьаб хабарги босун Мадинаялде рилълъана. Аварагасухъ щвана, хабар жинда бицана, махӀу цебе бахъейилан моцӀ гӀадин цеве чӀана. Дов бекараб бох цебе бахъейилан цеве чӀана авараг. ГӀабдуллагьил бекараб махӀу загьир гьабуна, баркат бугеб квер лъулъан доб сагӀат сахлъун ана. МугӀжизат загьирлъун авал. اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده علي.